Impagalat ti Department of Education Region 1, ti kinapatag ti Pannakaisuro ti Good Manners and Right Conduct, GMRC, kadagiti pagadalan. Iti obserbasyon ti Department of Education ita a panawen, mapukpukawan ti respeto dagiti estudyante iti uneg ti pagadalan. Sigon kini DepEd Region 1 Regional Director Estela Cariño, awan serbi dagiti agkakapinta sa pagadalan, kumpleto a kagawaan ken kinalaing iti academics nung malipatan dagiti ubing ti simple aparing pakita iti respeto kas iti panagdengeg kadagiti agsasao iti sangwanan iti silid pagadalan ken iti dadumapay nga okasyon. Impeteng na arumbeng may tuloy ti Pannakaisuro ti naso a subject tapno maamuan dagiti ubing ti simple apan ang respeto iti uneg ti pagadalan ng runano maliwayan dagiti naganak a maisuro kadakwada ti panang respeto iti pada at tao. Wagas met daytoy tapno maliklikan ti bullying iti uneg ken ruar ti pagadalan. Tinuturo pa ba ang GMRC sa school? Ang sabi namin, oo, meron. But we also have to intensify. No? Dahil talagang ito ay nagiging problema na natin. So if we always teach them that and then let them practice, then I don't think mangyayari kung ano man yung mga problema natin sa mundo ngayon.